যদি bini buma bufa sona yago le rang tongmani যদি খাইলি angka borok Sifili di tuni la musong ka hedi ba lukurok ta masa lukuni kokborok masuk ni heli la lukurok mari tina sura sawi ka hedi ba. Right, okay. Abog bukuk Sanjana nita mana Sanjana nika arja nono sai tong ta angke ang sana musong wa norok. Jadi na punuli ya bono kai lukuni rang mo jukuli tori mana je maya dabo tono bepar hai tono tebo hasa kawo hamya saya kelajak tonggo orang rok hamya saya romi bagai samogo nangjak tung ni angkai ani musong mani sauda norno. Ai ta mingke bukuk Sanjana no treatment se khajak liya hingke ba je arang to mana abo brok ni rang ya abo public rong ni rang lukurok ni rang abo brok kipri rina ni wngthung ta mingke chini borok kebang ma bemar kotor kotor bai gedal jak tongo borok phana arang bai chuba jak thung te hamtung obono jeng nayo hingke jeng belai no wana jangnai koktoma tangnai hingake manai Sanjana phatar hasteo treatment khaina thangmani phiaba tabuk hingke bono laite sake tipra hasteo eba bini nogo tubi phaika bini family ni borok rok kok hingke mahasi public rok eba tipra sarok jottono je chukmani bono chubakha phiaba tabuk hingke laite sake nogo tubi phaika bini family ni borok rok aboni bagai joto tipra sarok tabuk jotono lukurok sai tongkha arang no manai Sanjana ni treatment no se phanangai maliya hangake te kobuni je hamya saya angni tongmani eba rang rok shot angni tongmani aro gadalna wngthung eba kaham korongkhe arang alkha jagao chubana wngthung hunani tak lukurok eba jotono salai tonglaikha Facebook content creator rok te kabangma Tiprasa rok salai tonglaikha o manpli tak balance social media kasai tongo norok o manpli nukman pore bahaima tong tolawo comment box o kisa comment khai sabai di Suba layan ne phaji jone kisa hini se khairok ma bai hamjang ma bai khlai joto no sukti suge te jone kisa khairok halai mani tabu khai u poila simi chaya na ya woi thoya woi logi tongnai borong no suru si sao ya koi te phai phailai su ke bupti line bupti chong lai khano ra bo takai ke ba jukti pasanali ang na wana suka no no eko tabu bukuk Sanjana ni ta manai Sanjana ni karja no no chai tong ta ang ke ang sana musung wa noro Jadi na punuli ya bono kai lukuni rang mo jukuli tori mana je maya dabo tono bepar hai tono tebo hasa kawo hamya saya kelajak tonggo orang rok hamya saya romi bagai samogo nangjak tung ni angkai ani musung mani sauda norno orang rok no kam kering no leri maya no rok no naji hinci sore hamya no roh mani no rok nas nairi ke orang no punya istemal khanya redi tam ningke kebang mahasa katebo hamya saya tonggo Jung lukurok no chap ma ranai pressure ma ranai ta mingke bukuk Sanjana no treatment se khajak liya hingke ba je arang to mana abo brok ni rang ya abo public rong ni rang lukurok ni rang abo brok kipri rina ni wngthung ta mingke chini borok kebang ma bemar kotor kotor bai gedal jak tongo borok phana arang bai chuba jak thung te hamtung obono jeng nayo hingke jeng khnawo bin ma mane account rogo amount kotor rog jak tongo ni khnawo ano ro proof kure kubun borong thane approve tongo abro be bang no phunungna ni wngthung hisab be bang no phunungna ni wngthung hingke jeng tabo kubun borong no jung chubana thaka hangkai jeng bisas gri ingi thanai chini bukhani bisas abo bai thangnai abon bage ang norok no sanani musungo jungjo to lukurok no abo chap mar nai ke da pohor song first to last brok no asaka chuba boi nai kuli tongmani se brok no kol khai lakte borok sahojak ya abo haiken jung da pohor in bisinte cha o video rong jung nugoi borok khoksa khoni le chuba jak bule na hai diba tam khoksa khonai lak sing khala যদি bini buma bufa sona yago le rang tongmani যদি খাইলি angka borok Sifili di tuni la musong ka hedi ba lukurok ta masa lukuni kokborok masuk ni heli la lukurok mari tina sura sawi ka hedi ba. Right, okay. Ba o jaga wo ta ang tok sana thangya ang ni jibo bong no bumai yakar ma phagan ba songsa tongmo ba hedi ba angkai ang bin ma manna rok sana nukha ang thangya di ba Bangalore Okay, abo mani ke tabuk tungmung ke tabuk maya gana kita sarau chubana lukurok borok tabu komen te kebang mo borong ni ulta tabu reaction lai tongkha ni kuma bu pa sana ni bagai obahai ungo tangai to sano bala tangai Sanjana ta age to hapu ba graj kira rongi tirige rang maro tiri harang hel agar office adala main road Bangalore hoite hatai koto je jagao rang kholai lag rang roka tini rang ni statement ba kamke bill pass iya au tarpore bo pohor je first to last ongnai borok no bina information sara agotala ruanar laikha to ko pusir kan laikha borok khud no live pai social media ni bukhate aka borok video borok bukha kising laikha dukho nang laikha tangai ba langna pro borok biji ni bagi tangai borok katina esna borok bu hadiyo to go Sanjana ta successful ni ana roka agotala
lagi hambai ke borok tabu buka kisah lagi borok tabu borok ne personal blog ba Facebook ba itu borok kuno pan salia angge borok tu buka ni angge nero borok no bisa pan information ya kui tangga apa semua हमारे दो हॉस्पिटल थांमोन या गलासों केबो कम्युनिकेशन खालामनाया कारण जे आंनि लगे थानायाव राजु बाबा साइमानो दो कन्टेक्ट नाम्बार माने कन्टेक्ट खालामनानै मतन आरो अबहाय जागायाता माने फोन से हाबदिन माया दो माने ओइखिनि बेंगलुरनि राजु बाबा फाय दिबा बाबा साइमानो आरनि माने महिमाता नेटनि प्रब्लेम रिं एंगल केंगल कल हायदिबा अबहाया ni borok mana pohor tu Saudi bar call kayak call receive kayak कल खाइखो आंसो कल मायाना बोले ओ राजना सोंनायलाय बावहाय नेटवर्कनि प्रब्लेम मुम्बाइआव जों निजेरा निजेसो कल हाबदिना लाया जागावा